Musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance Humanitaire d'Urgence, nokku kala ka wontiɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on, mi yetti on muraadu moƴƴuru, mi weltanike on muraadu moƴƴuru, meɗen salmini on ko fota wona seeɗa. Haray no anndi ɗe ɗon musidɓe, o sagata ɗo ko musidɗo meɗen, paykun étudiant jo, hannooɗo gaynde hikka école makko on. Haray woni ko nawni, haray non ko tumeur woni ko mari, tumeur anal musidɓe. Hannde sina pampers o watti, haray ko jooɗi wo, ɗum ɗon fow no loppaade, ɗum ɗon fow haray mo sonji muraadu moƴƴuru. Haray no humpitorɗon non, woni ko publication ji buy woni ko ɓe identifie la mi Mariam Touré e mojobere amen nden Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray no hirɗo ni kañum sagata on, hannde ɓe hewti ka bureau meɗen ɗo. Haray non fii raɓɓindingol piiji ɗi musidɓe, kañum sagata on, min tigi Mariam e équipe an on, wonno ko min hewti ka meɗen bimbi, wonno ko min hewti ka maɓɓe bimbi, dartugol mo, annda ko honno o sifori, dartugol mo, annda nawnaare makko nden. Haray ko non woniri musidɓe, haray wonno ko min hewti toon musidɓe, min yetti kañum paykun kun, min humpondiri e mawɓe makko ɓen, min ndaar situation makko on. O holli men non mo fondori hannde musidɓe. Assalamu aleykum chéri, ɗay jam? Jam. No hayfi? Ah, alhamdulillah. Ko duuɓi jelu marɗa? Ko duuɓi 26. Alors, il a 26 ans, mesdames, messieurs. C'est cette année qu'il devait finir ses études universitaires, hein. Si vous l'avez noté, il a 26 ans. C'est cette année qu'il devait finir ses études. Mais très fort malheureusement, il est tombé malade, c'est son père que vous voyez en image. Je leur ai dit qu'actuellement, nous avons beaucoup de patients, mais son cas, c'est un cas qui est très urgent. C'est un cas qui est très urgent et c'est un cas qui est très compliqué. Donc, ce matin, moi, je suis allée à la maison pour lui rendre visite. J'ai trouvé que son cas, c'est un cas qui est très compliqué. Il a été opéré pour une première à Conakry. On va pas mentionner le nom du médecin ni le nom de l'hôpital. Mais néanmoins, il a quand même eu une première opération dans un hôpital de la capitale. Donc, c'est d'après cette opération qu'il continue toujours à se plaindre. Et finalement, il a eu à faire un examen. C'est cet examen qui a montré qu'il a une tumeur anale. Et après avoir fait la biopsie, il faudrait bien qu'il repasse, qu'il refait, pardon, excusez-moi, une autre opération. Et le coût, selon le médecin qui lui a opéré, il faut un montant de 15 millions à nouveau de nos francs guinéens pour faire son opération. Mais ce matin, lorsque je suis allée à la maison pour lui rendre visite, j'ai eu à échanger avec plusieurs médecins de Conakry, je leur ai expliqué de la situation du petit. Finalement, j'ai échangé avec un professeur qui m'a demandé de faire évacuer l'enfant sur Conakry, le jeune, pardon, à Conakry. Arrivé à Conakry, qu'il va faire une autre consultation, voir qu'est-ce qu'il va proposer comme traitement. Est-ce qu'il faut faire la chimio? Est-ce qu'il faut faire la chirurgie? De toute façon, ça demande de l'argent et assez d'argent. Mais bien avant, je leur ai expliqué, c'est vrai que le cas est urgent, le cas est très compliqué et complexe, mais je leur ai parlé quand même des conditions, les principes pour avoir de l'assistance auprès de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, Baba, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Baba. On e jam? No hayfi? Eya. Haray ɓiɗɗo mon on hannde ko honno sifori? Min hannde ɓiɗɗo am on no sonji ka wonki makko. Eyyo. No sonji ka wonki am, ɓiɗɗo am on no sonjori nawnaare. Sonjori nawnaare, no sonjori miijo wonki. Ɓiɗɗo am on mi gardi ɗum, mi yahi kadi non min jogii Mamadou min. Ɗamtane ɗiɗi fof alaa ka min dara. À la fin de compte, min ketti ko Conakry. O waɗi opération. Min arti. Kono haa jooni nawnaare nden no compliqué. Min yiltitii ɗo docteur Dante ɗi. Waɗani min examen ji ɗi. Ɓe yiltiti min fayi ɗon ka wiyetee. Bon, ɓe wi'i min examen no lutti mo ko 2 millions 500. Opération on sans discussion ko 15 millions. Bon, ɗii ɗoo ɗum woni ko ɓe holli men fii. Tawi noon, ɓen ko min joginoo ko no waɗi financement haa heɓi. Woni financement ko. Mi alaa hannde kadi no feewi. Tawi noon, min kadi, moyen ɗuuɗi laalan, hono kaydiiɗo no min gite min. Ɗii ɗoo men jannganii ɓe hannde docteur ɓen fii ndin kaydiiɗi. Jooni, baaba, raɓɓindingol piiji ɗin o yaafoto haray. Ko non woniri julɓe Alla buy woni ko noddimmi fii o sagata mooɗon. Haray on tinii menen ko e mojobere men woni. Hari aran no men gollirta non. Kala mo men hii miskinaajo hattonjinɗo e ballal, men daroto men wallitoro mo moƴƴa, men kippa mo, haa partenaire ɓe amen ɓe wallitoo men. Haray haa jooni ko e hoore ɗum woni ko men jokki, kono haray e ngal ɗoo piiji ɗi no change seeɗa. Wonaa mbuuɗi men lanndi on, kono ko sartiiji woni ko men holli on. Ko ɗum gila bimbi ko mi yehi mi ndaari mo, mi waawaali haray waɗugol mbodooji ɗin, mi holla partenaire ɓe amen ɓen. Wondema kala docteur jooni no habbii men urgent Conakry, parce que ɓe holli cas makko ko cas wonɗo urgent, ko cas wonɗo compliqué. Haray mo haani yahugol ko laptan dans l'urgence, sinaa ɗum haray wonaa ko moƴƴi. Kono non haray mi holluno mo jooni ko adii kon ko maa taw ɓe waɗa lettre de demande d'aide. Tangini ko kañum woni ko adduɗon ɗo ka. Ko kañum non, chéri? Ok. Tu peux me donner ça? A waawi yaltingol ko woni kon ton? Ya, haray oɗo ko demande d'aide ni ka. D'accord. Si on a rien, non, mi le prends. Haray ɗum ɗo ko go'o, baaba. Ɗimmel ngel, haray ka mojobere amen ni, haray miɗen mari gaa kaydiiji siiñeteeɗi. Ɗin kaydiiji siiñeteeɗi, on alaa siiñirde ɗi ɓay haray ɗon duwaa men jonnugol mbuuɗi. Haray ko kañum kaydiiri ndin ni. Haray non ɓay ɗo wondi ɗo e kañum sagata goreejo makko on, kamɓe no gasa haray ɓe janngii, ɓe anndi fii mum. Haray jooni ndii kaydiiri, ko woni e ndii, e ko hollugol on sartiiji ɗin ka mojobere. Menen kadi ko partenaire ɓe men mari daakiiɓe un peu partout. Au fait, ko ɓe woni wallitaade mojobere nden. Jooni ko woni e ndii kaydiiri, go'o go'o, ko ɗin mbodooji ko ɓe woni e ƴettugol fii hollugol partenaire ɓe amen ɓen. Haray sagata marɗo duuɓi 26, no hewti ka amen, no faalaa ballal fii en danndu mo. Mo mari nawnara tawata hannde o yaata wurgo, bawle makko ɗe yaltata nde mo yaade wurgo ko yo eemo haa tawata himo wondi e nawnare sattunde. Haray mbodooji ɗi men huutoray ɗum non ko go'o. Ɗimmel ngel, ko woni nder ton, haray no holli si partenaire ɓe amen ɓe walli men, men heɓi jawle fii ko men ñawndira mo. Haray jawle ɗe wonaa kanko jeyi, ko mojobere nde jeyi jawle ɗen. Haray ko ɗen jawle men ƴettata, men yaa men ñawndira mo. Si ɗe yonii, awa si yonaali, men huwa faaɓo kadi e partenaire ɓen, ɓe wallitoo men fayintino men ñawndira paykun kun. Si tawi wonii men ñawndii mo haa un certain moment, famille makko on inni yo men accu ɗon, haray ɓe anndu fus, haray ɓe joytanaaki ɓe. Haray ko ɗimmel ngel. Tammel ngel, haray kadi no holli, si men ñawndii mo, partenaire maɓɓe no waawi wallugol men heɓa ɗon mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Haray si men ñawndii mo, si tawi wonii o ndikki, woodi ko heddi e majji, haray ɗin ɗo men ƴette kadi men ñawndira miskinaajo ko. Haray ko kañum woni ka kaydiiri ɗon, woni ko men ɓangini. Ko waɗi men inni yo innde makko ne winde, yo janngu ndin kaydiiri innde makko on tini, ko kaydiiri, excusez-moi, kaydiiri araniri ndin ni. Ɗimmiri ndin ko min siñata ndi ɗo. E tammiri ndin, haray, excusez-la, yaafoɗon. Haray ndi ɗo, ko ɗo haray winndoton, ko ɗo innde makko ne winndete, e innde ben makko ne ma témoinjo makko on, ɓe fof ɓe winnda ɓe siiña. Haray ko ɗum ɗo halduɗen fottuɗen ɗo, yo men fuɗɗaade wallugol mo naani. Hari ɗum ɗo men woowaa waɗde. Ko waɗini men ɗum ɗo, jamaaji ɗin sonjii men baaba. On jaaraama. Jooni nii, Eyyo. Men ara ardugol ɗo fii ndi, oo ɗo fii ɗaɓɓirgol mo jawdi. Ko ɗaɓɓirgol dandugol mo wonki. Menen kala danduɗo mo wonki kin ɗo, haray ko meɗen du'anii mo, meɗen weltanii mo. Mi tori kadi Allah ɓeydan mo kutude e hoolal. Okkora mo baraaji ɗin, ka aduna ɗo o dandi wonki. Ɓay sabu mo dandi wonki, ɓay ko dandi wonki ɓe kadi. Kala wallitirɗo men feere e jawdi e kala dariiɗo fii mo, haray mi tori ko Allah wayi mo wallu. Men faala ka 100 francs. Mi yi'i hannde mo dari hannde, mi wayi ko mi heɓi, ko mi heɓi. Minen fof ko ɗum faalɗen baaba. Menen kadi men, ko non men wonoo gollude ko waɗi, ko wonɓe tambitaade mojobere nden holli jooni, yo men rewru e ndi kaydi nani. Awa. Ɗo, Eyyo. Menen men arda e sariya. Min arda kadi e wulitande goɗɗo. Wonde kaari no waɗi, men ma kaari no waɗi. Ko ko min fof ko ɓe walli men. Jama on kadi wallitike men fof. Kono jooni non menen ɗo, naa nde men ɗaɓɓirta jawdi. Ɓe ɗaɓɓita ɗum ɗo ko mi jikka. Jooni haray ko yo remplisse ndin ɗon kaydi, nani? Ndin ɗon o remplissata jooni signe on ɗo, je photocopie, vous partez avec une copie, et puis l'ONG garde une autre copie. C'est ça le principe de l'ONG. D'accord? Très bien, chérie. Donc, musidɓe, ko non woniri, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka wonti ɗon. Le petit fait très pitié, c'est vrai, hein. Mais regardez le papa aussi, il est très inquiet. Elle se voit en lui. Mais néanmoins, nous disons grand merci de la confiance et de la fidélité. Ko non woniri, chéri, bimbi a holluno lan kadi aray julɓe Alla goo woni ko walliti on, c'est ça? Hono ko ɓe walliti on kon, ko no woniri? Bon, walliti ko kena ɗo, ko 5 millions. Un montant de 5 millions. Ouais. Cela veut dire nous voulons encore un autre montant de 10 millions, plus les 5, plus même les 10 millions, parce que ce qui reste clair, il faut reprendre les examens. Il faut faire aussi plusieurs choses. Ko ɗum no examen ji goo ka. Examen goo mo watta woni 2 millions. Ma opération woni 15 millions. Jooni non, en fait, ko ɗo woni ɗin professeur ji men yewtidi e mum bimbi, holli ko mi naɓu mo dans l'urgence Conakry. Jooni non o holli ɗo yimɓe goo ɗimmo e makko goo woni ko wallitori mo million 5. Jooni nder o million 5, haray hiɗen hatonjini kadi e million 10 e ko fawi, voire même million 15. Ɓay si tawi woni ɗiɗo innama ɗo jooni auto déplacé te ko yahata ɗon. Tawi woni kadi en yaha examen ji ɗin, parce que ɓe lanike ko honto o mari ko wona, min ni o alaa ton, ɓe ni jooni ko ma men etta hospitalisé rapidement. Donc ɗum non ko yoɓete. Examen ji ɗin hara e nder ɗin 5 millions etta en waɗen examen e makko on ɗo rapidement. Ɓe anda comment faire. Tawi ko opération, après na resi julɓe Allah ɓen kadi walla en na. 15 millions on ko uniquement opération on. C'est que lekkele ko utilisete kon, ɗum ɗon tawa kaka nder 15 millions. Ɗum ɗon kay ko feere. C'est pas grave, ce qui est plus urgent, heureusement que des partenaires t'ont aidé, yimɓe to walli fi 5 millions. Les 5 millions, on va d'abord faire les examens dans les 5 millions là, c'est très urgent, ce qui est important pour toi. On va se déplacer rapidement, on vient à Conakry. Le médecin, le professeur va te faire la consultation, on a des examens, donc avec les 5 millions. Et puis le reste, on va voir comment les partenaires vont aider pour qu'on puisse faire ton opération. D'accord, chérie? Bon courage. Nani? Ça va aller. Garde l'espoir. Tout ira bien. Et merci aussi à ton ami qui a tout abandonné. J'ai beaucoup aimé votre amitié à l'université. Et je sais que Dieu va t'aider aussi, chérie. Yo Allah moƴƴin ko ni tigi yimɓe wondirta. E ko wallugol mo ñande o hatonjini e ballal. An kadi yo Allah dande nawnaare, walla ndikki ngoreejo ma on. D'accord? Haray kadi baaba on yaafanto men. E fii ko men holli ko yon kaydiji ɗi yo signé. Haray ko sariyaaji kesi ƴettaaka mojobere nani. Haray ko non woni wonɗen jooni e waɗirde. Fii hiwgol men menen wonɓe golde ɓen hiwa kadi mojobere nden nan. Haray ko non musidɓe. En tout cas, merci à vous, hein. Partagez-moi la vidéo, likez la vidéo. Surtout, sauvons ce jeune. Il en a vraiment besoin. Ça fait tellement pitié de voir un jeune alité, malade, il peut rien faire de lui-même, hein. Donc, c'est compliqué. Il a une tumeur anale. Donc, ensemble, on va conjuguer le même verbe pour le sauver. Et je sais que tout ira bien. L'espoir est permis quand même. Tout ira bien, Inch'Allah. Donc, so, bon courage. Ça va aller, non? Et mesdames, messieurs, départ demain pour Conakry, hein. Donc, je compte sur vous, les partenaires de confiance de l'ONG. En tout cas, un grand merci à nos millions de partenaires. Encore une fois de plus, sauvons ce jeune. Il en a vraiment besoin. C'est maintenant ou à jamais. Au revoir. Je vous laisse. Bye bye.